Bien-aimés frères et sœurs, aujourd'hui nous nous réunissons devant la puissante présence du Très-Haut, portée par la force du psaume 34, une déclaration vivante que le Seigneur entend le cri de ceux qui le cherchent. Il n'ignore pas la douleur, ne méprise pas les larmes, mais répond avec protection, force et victoire à ceux qui se réfugient sous ses soins. Le psaume 34 dit « L'ange du Seigneur campe autour de ceux qui le craignent, et il les délivre. » Chaque nouveau jour, lorsque nos yeux s'ouvrent, ce n'est pas seulement la vie qui se réveille, mais aussi la promesse que Dieu est attentif, vigilant, et que sa main s'étend sur nous. Il voit chaque bataille, chaque larme, chaque cri, et il répond par la délivrance et la paix. Laissez en commentaire votre nom, ainsi que celui de la personne qui a besoin de cette protection fidèle de Dieu. Si vous n'êtes pas encore abonné à la chaîne, abonnez-vous dès maintenant, car c'est ensemble que nous avançons, fermes dans la prière, la foi et la confiance en la parole. À présent, ouvrez votre cœur. Celui qui se place sous l'ombre du Seigneur trouve le repos, la force et la victoire. Seigneur mon Dieu, en ce nouveau jour, je remets ma vie entre tes mains. En cet instant, je trouve en toi mon refuge, car ta présence est mon abri sûr, le rocher solide qui soutient mes pas. Peu importe ce qui se dresse devant moi, je sais que ta bonté m'enveloppe et que ta fidélité me protège. Le psaume 34 dit « J'ai cherché le Seigneur et il m'a répondu, il m'a délivré de toutes mes frayeurs. » Quand l'angoisse tente d'étouffer, quand l'incertitude essaie de m'affaiblir, je m'appuie sur ton soin infaillible. Tu n'es pas un Dieu lointain, tu es celui qui se penche pour écouter, qui s'approche lorsque le cœur est brisé, qui tend la main quand l'âme crie. C'est dans cette vérité que je trouve la paix. Chaque peur perd sa force devant ta présence. Chaque menace se dissipe face à ton pouvoir. Chaque larme prend un sens dans ta consolation. Ta présence, Seigneur, est comme une muraille élevée autour de moi, un rempart impénétrable contre toute attaque qui s'approche. Le mal peut comploter en silence, les dangers peuvent surgir sans prévenir, mais ta garde reste ferme, constante, inébranlable. Ta protection ne connaît aucune faille, ne se distrait pas, ne fléchit pas. Je sais que ma vie n'est pas à la merci des menaces visibles ou cachées, mais préservée par la force de ton soin. Le psaume 34 déclare « L'ange du Seigneur campe autour de ceux qui le craignent, et il les délivre. » Cette promesse est le fondement de ma confiance, la certitude qui soutient mon cœur lorsque les menaces surgissent. Ce n'est pas une parole d'homme, ni une pensée passagère, c'est une vérité éternelle. Une garde céleste établie par Dieu lui-même existe, et cette garde ne faillit pas. Il y a une armée invisible qui se tient autour de moi, non par hasard, mais sur ton ordre. Ce sont des sentinelles qui ne dorment pas, des gardiens qui restent fermes, des signes vivants de ton zèle pour moi. L'ange du Seigneur campe autour de ceux qui le craignent et les délivre, et c'est dans cette promesse que je trouve le repos. Rien ne peut franchir la limite que le Seigneur a tracée. Aucun complot ne peut résister à ta voix. Aucune obscurité ne peut percer la lumière de ta fidélité. Père, quand la menace se dresse comme un mur pour essayer de m'arrêter, je me souviens que ta puissance est un feu dévorant qui brise les chaînes et renverse les forteresses. Quand la voix de l'ennemi ou de l'opposition tente de m'intimider, je me rappelle que ta parole fait taire toute accusation. Et même lorsque je me sens faible, je trouve du courage dans ton soin, car je sais qu'aucune attaque ne peut prévaloir contre ta main étendue sur moi. Les batailles peuvent être intenses, mais elles ne me vainquent pas, car ton soin m'environne à chaque pas. Je ne marche pas à l'aveugle. Je suis sous une protection qui ne cède pas, une vigilance qui ne faillit pas, une couverture sans limite. La sécurité que je trouve en toi ne peut être comparée à rien de ce que le monde peut offrir. Je sais qu'il existe des pièges cachés, des plans de destruction qui cherchent à s'organiser contre moi. Mais avant même qu'ils ne se lèvent, ta main défait déjà chaque nœud, brise chaque chaîne, annule chaque œuvre obscure.
Et même ceux qui s'approchent de moi ne trouvent aucun succès, car cela se heurte à ta protection. Aucune attaque ne peut franchir la ligne tracée par ta puissance. Je sais que ta vigilance ne dort jamais. Quand je dors, tes yeux restent attentifs. Quand je me lève pour affronter la journée, je sais que ta garde est déjà devant moi, aplanissant le chemin, déjouant les pièges, ouvrant une voie là où il n'y en avait pas. Peu importe la ruse de l'ennemi, peu importe la force de la menace, plus grande est ta fidélité qui m'enveloppe. Et même les jours où le cœur vacille, quand la pression semble plus forte que mes forces, je me rappelle que je ne suis pas à la merci du danger. Je suis entouré de ton soin, enveloppé de ta protection, gardé par ton amour vigilant. Les attaques peuvent tenter de m'atteindre, mais elles ne peuvent me détruire. Les tempêtes peuvent rugir autour de moi, mais elles n'ont aucun pouvoir pour m'arracher à la place où tu m'as établi. Seigneur, je te prie pour que mon esprit reste ancré dans cette vérité, car je sais que les pensées cherchent à m'égarer, semant le doute, répandant l'incertitude. Mais ta fidélité est la réponse qui apaise l'agitation. À chaque souvenir de danger, j'ai la certitude de ta présence. À chaque menace de chute, j'ai l'assurance de ton soutien. À chaque voix qui tente de m'intimider, j'ai l'autorité de ton soin qui fait taire toute accusation. Que mes pas soient gardés quand je sors, que mon repos soit protégé quand je rentre, que mon esprit soit fortifié contre les attaques invisibles qui cherchent à m'ébranler. Je sais que, derrière ce que je vois, se déroule une guerre que mes yeux ne perçoivent pas. Je sais que des forces contraires cherchent à se dresser contre ceux qui te cherchent. Mais je sais aussi que plus grand est ton pouvoir, plus grand est ton armée, plus grande est ta parole. Je me repose dans cette vérité. Peu importe ce qui se dresse contre moi, rien ne prévaudra devant le Seigneur. Et même si les jours deviennent lourds, même si le fardeau tente de m'écraser, je trouve en toi la force de continuer. Car la protection du Seigneur ne fait pas que me défendre, elle me fortifie aussi. Elle ne fait pas que me garder, elle me propulse. Elle ne fait pas que me couvrir, elle me soutient. Je ne suis pas vaincu par les menaces, car ta main a déjà décrété la victoire sur ma vie. Je prie contre toute œuvre cachée qui tente de s'élever contre moi. Je prie contre toute attaque déclarée et tout plan dissimulé. Je prie contre tout ce qui tente de voler ma paix, contre tout ce qui cherche à affaiblir ma foi. Et je déclare qu'aucune de ces choses ne trouvera de place, car je suis sous ta protection. Ce n'est pas une protection partielle, c'est une protection complète. Ce n'est pas une protection temporaire, c'est une protection éternelle. Ce n'est pas une protection fragile, c'est une protection invincible. Je sais qu'un cercle sacré entoure ma vie, une muraille qui ne se brise pas, une armée qui ne se disperse jamais. Je sais que ta présence est plus réelle que n'importe quelle menace et que ta fidélité est le fondement qui soutient ma marche. C'est pourquoi j'avance sans crainte, sachant que la victoire a déjà été déterminée par ton soin. Et ainsi, même lorsque la nuit tombe et que le silence cherche à m'écraser, je trouve la paix, car je sais que la vigilance du Seigneur ne s'éteint jamais. Même lorsque le chemin est incertain, je trouve la confiance, car je sais que tes pas précèdent les miens. Même lorsque la menace est grande, je trouve la sécurité, car je sais que ta main est plus grande encore. Et c'est dans cette certitude que je reste ferme, gardé, protégé et soutenu par la puissance du Dieu qui ne faillit jamais. Que cette protection s'étende sur tous ceux que je porte dans mon cœur. Que là où il y a une menace, ton ange se tienne debout. Là où il y a un piège caché, qu'il soit détruit. Là où il y a une persécution, que le Seigneur soit un bouclier et une forteresse. Je remets chaque vie entre tes mains, sachant que personne qui craint le Seigneur ne reste sans défense. Et même lorsque mes yeux ne voient pas, je crois avec mon cœur. Je sais que ta présence est réelle. Je sais que tes anges sont réels. Je sais que ton soin est réel. Je n'ai pas besoin de preuves humaines pour croire, car ta parole est suffisante, ta promesse est ferme, et ce que tu dis est une vérité éternelle. Je te crains, Seigneur, j'honore ton nom, je révère ta présence. C'est pourquoi je me place sous ce cercle divin, confiant que rien ne pourra m'atteindre au-delà de ce que tu permets, et que tout ce que tu permets porte un but de victoire.
Alors, même si la bataille s'intensifie, même si les jours deviennent difficiles, même si la voix de l'ennemi crie fort, je reste ferme, car je ne marche pas seul. Le psaume 34 déclare « J'ai cherché le Seigneur et il m'a répondu. Il m'a délivré de toutes mes frayeurs. » Et aujourd'hui, je prie avec cette parole gravée dans mon cœur, car la peur se dresse souvent comme une muraille devant moi, mais ta voix est capable d'abattre chaque barrière, apportant liberté, confiance et victoire. Aujourd'hui, je dépose toutes mes peurs devant toi. Peu importe leur taille, peu importe à quel point elles essaient de m'encercler, je sais qu'aucune n'est plus grande que ta puissance. Je me souviens de ce que le psaume 34 affirme. Quand je cherche le Seigneur, je trouve une réponse, je trouve la délivrance, je trouve la main tendue qui arrache la peur à la racine. Je n'ai pas besoin de vivre paralysé, car le Seigneur m'appelle à marcher avec confiance. Je prie contre la peur de l'avenir, contre la peur des pertes, contre la peur de l'échec, contre la peur des combats à venir. Je n'accepte pas que la peur gouverne mes pensées, car le Seigneur est le maître de ma vie et a déjà écrit mon histoire. Je prie contre la peur de la solitude, contre la peur de l'obscurité. Je rejette chaque voix qui tente de me faire croire que je suis sans protection, car je sais que ton soin est constant, que ma vie soit remplie de ta paix, que aucun souvenir douloureux, aucune pensée de défaite, aucune menace ne puisse s'installer en moi. Que mes yeux s'ouvrent pour voir que ta main est avec moi, que ta présence m'entoure, et qu'il n'existe aucune obscurité capable de résister à ta lumière. C'est pourquoi je continue à prier, à crier, à chercher, car je sais qu'à chaque fois que je me tiens devant toi, je trouve la force de vaincre mes peurs. La victoire commence en moi, lorsque ta lumière chasse les ténèbres, lorsque ta puissance expulse la peur, lorsque ta présence me donne une confiance que rien ni personne ne peut m'ôter. Le psaume 34 déclare « Bien des malheurs atteignent le juste, mais le Seigneur l'en délivre tous. » Cette parole est pour moi, c'est la vérité qui soutient ma foi et me rappelle que peu importe combien les douleurs sont nombreuses, ton pouvoir de me délivrer est plus grand. Je sais que le chemin n'est pas toujours facile. Je sais qu'il y a des jours où le poids est si lourd qu'il semble impossible d'avancer. Mais je sais aussi que je ne suis pas seul, car ta main est avec moi. Tu me vois quand je pleure, tu m'entends quand je crie, tu me relèves quand je pense que je ne vais pas tenir. Les afflictions peuvent être nombreuses, mais ton secours est plus grand que toutes réunies. Je te remets les douleurs que je ne peux expliquer, les blessures que le temps n'a pas effacées, les combats qui semblent encore sans réponse. Je te confie tout ce qui m'afflige, tout ce qui me vole le sommeil, tout ce qui essaie de me faire abandonner. Je dépose chaque fardeau à tes pieds, car je sais qu'il n'existe aucune détresse hors de ton contrôle. Les luttes peuvent être constantes, mais ta fidélité est éternelle. Les larmes peuvent couler en secret, mais elles sont recueillies par ton soin. Le désespoir peut vouloir se lever, mais il est vaincu par la certitude que le Seigneur est un refuge au milieu des batailles. Le psaume 34 déclare que le Seigneur délivre de toutes les afflictions. Et je crois en cette promesse. Pas de quelques-unes, ni de certaines, mais de toutes. Cela signifie qu'il n'existe aucune douleur que le Seigneur ne puisse guérir, aucun fardeau qu'il ne puisse ôter, aucune chaîne qu'il ne puisse briser. Et que même au milieu des afflictions, mon cœur ne se décourage pas, que je ne regarde pas seulement à la grandeur du combat, mais que j'apprenne à voir la grandeur de ta main qui agit, que je ne cède pas au désespoir, mais que je trouve en toi la force de continuer. Que chaque larme versée devienne une semence de victoire et que chaque épreuve traversée soit l'annonce d'une délivrance puissante venant d'en haut. Je prie contre la voix qui tente de me convaincre qu'il ne vaut pas la peine de lutter, contre la voix qui dit qu'il n'y a pas d'issue. Ces voix ne viennent pas de toi, Seigneur, et je les rejette. Je choisis de croire en ce que déclare ta parole, que le Seigneur me délivre de toutes les afflictions. Même si les jours sont lourds, même si les portes semblent fermées, même si la fatigue est grande, je sais qu'il existe une issue préparée par le Seigneur. Je te remets les combats qui dépassent mes forces. Je place entre tes mains les batailles que je ne peux pas gagner seul. Je prie pour que ta puissance me soutienne lorsque mes forces me font défaut.
Je prie pour que ta lumière brille quand tout semble obscur. Je prie pour que ta voix me guide quand je ne sais pas où aller. Je prie pour que ta délivrance soit réelle et visible, afin que tous voient que c'est ta main qui m'a relevé. Je crois que chaque affliction que je traverse est une occasion de voir ta gloire se manifester. Car c'est dans la douleur que je découvre ta consolation, dans le combat que je découvre ta force, dans le désert que je découvre que tu es la source d'eau vive. Les afflictions peuvent être nombreuses, mais elles ne sont que le décor dans lequel ta puissance se révèle encore plus grande. Je crois que les afflictions n'auront pas le dernier mot, car c'est toi, Seigneur, qui as le dernier mot. Je crois que les douleurs ne vont pas me détruire, car tu as déjà préparé une délivrance. Je crois que l'ennemi ne vaincra pas, car ta main me soutient. Je crois que chaque affliction est passagère, mais que ton amour est éternel. Le psaume 34 proclame cette promesse, et je la fais mienne. Peu importe le nombre de batailles, le Seigneur est plus grand. Peu importe le nombre d'attaques, le Seigneur est mon défenseur. Peu importe combien de fois je suis blessé, le Seigneur est mon guérisseur. Je prie avec foi, sachant que ta délivrance est certaine, puissante, complète. Le psaume 34 dit « Goûtez et voyez combien le Seigneur est bon. Heureux l'homme qui trouve refuge en lui. » Cette parole est bien plus qu'une promesse. C'est une expérience vivante, une invitation à ne pas seulement entendre parler de toi, mais à goûter ta bonté, à ressentir dans les profondeurs de l'âme la paix que toi seul peux donner. Je veux apprendre chaque jour que le véritable refuge se trouve dans ton cœur, car lorsque je cours vers toi, je trouve la force, je trouve l'espérance. Le psaume 34 déclare que heureux est celui qui se réfugie dans le Seigneur. Et je prie pour que ce bonheur ne soit pas un simple sentiment passager, mais une vérité profonde qui gouverne mes jours. Seigneur, lorsque les vents de la difficulté soufflent contre moi, je choisis d'entrer dans ta présence et de me cacher sous ton ombre. Lorsque les voix du doute cherchent à me troubler, je choisis de les faire taire et d'écouter seulement la tienne. Lorsque la vie tente de m'emporter vers la peur, je cours vers ton refuge et j'y trouve la paix. Car en toi, il n'y a pas de confusion, en toi, il n'y a pas de désespoir, en toi, il n'y a pas de place pour la défaite. Je ne veux pas seulement entendre des histoires, je ne veux pas simplement répéter des mots, je veux vivre la réalité de ta bonté. Je veux voir de mes yeux tes miracles, je veux ressentir dans mon cœur ton soin, je veux expérimenter dans chaque détail de mon chemin que tu es fidèle et qu'en toi, la vie prend tout son sens. Le psaume 34 m'enseigne que le vrai bonheur ne se trouve pas dans les conquêtes extérieures, mais dans le refuge en toi. Et je veux apprendre à vivre ce bonheur, non basé sur les circonstances, mais ancré dans ton amour. Car le monde peut changer, les situations peuvent évoluer, mais ton soin reste constant. Et lorsque les pressions du quotidien chercheront à m'étouffer, que je ne cherche pas refuge dans les distractions, mais que je fléchisse les genoux et trouve la paix en toi. Que lorsque la peur tentera de m'abattre, je ne cherche pas un abri dans les paroles humaines, mais que je me souvienne que tu es mon refuge éternel. Que lorsque la tristesse tentera de voler ma joie, je goûte à nouveau à ta bonté et ressente le bonheur qui vient d'être gardé par le Seigneur. Le psaume 34 dit « Il protège tous ses os, pas un seul ne sera brisé ». Et cette parole m'enveloppe comme un bouclier, car elle me montre que ton soin va bien au-delà de ce que je peux voir. Ce n'est pas seulement garder mon chemin, ce n'est pas seulement me défendre des dangers extérieurs, c'est préserver chaque détail de mon existence, chaque partie de mon être, chaque souffle qui sort de mon corps. Père, combien de fois ai-je marché sans me rendre compte que tes yeux étaient sur moi, que ton ange me protégeait de dangers que je n'ai même jamais connus? Combien de fois des situations qui auraient pu me blesser ont été dissipées par ta main avant même de m'atteindre? Je ne sais pas tout, mais je sais une chose. Je vis parce que le Seigneur soutient ma vie. Je prie contre toute attaque qui tente d'atteindre ma santé, contre toute œuvre qui cherche à affaiblir mon corps, contre toute intention de voler ma vitalité. Je crois que le Seigneur préserve ma vie, que chaque détail de mon être est entre tes mains. Je ne suis pas sans protection, car ta parole déclare qu'aucun os ne sera brisé. Cela va bien au-delà du sens littéral. C'est la garantie
que ce que le Seigneur garde reste intact. Je ne veux pas simplement survivre, je veux vivre sous la plénitude de ta préservation. Que chaque aurore me rappelle ton soin, que chaque nuit de repos soit le signe de ta fidélité, que chaque victoire sur mes faiblesses soit le témoignage que le Seigneur continue d'opérer des miracles en moi. Le psaume 34 déclare qu'aucun os ne sera brisé, et cela me remplit de paix. Car je sais que le Seigneur ne me protège pas seulement des grandes tempêtes, mais aussi des moindres détails qui passent souvent inaperçus. Ton soin est profond, minutieux, parfait. Je suis gardé dans chaque aspect de mon être, du physique au spirituel, du visible à l'invisible. Seigneur, je sais que ma vie n'est pas le fruit du hasard. Je sais que je ne respire pas par chance. Je sais que je ne tiens pas debout simplement par mes propres forces. Je suis ici parce que le Seigneur m'a préservé, parce que ton soin m'a accompagné, parce que ton miracle a soutenu chaque détail de mon existence. Et cela me donne la confiance de continuer. Je prie pour qu'en des jours de fragilité, je me souvienne que ma vie ne dépend pas seulement des conditions naturelles, mais de ta puissance qui préserve. Je prie pour que mon esprit ne soit pas dominé par la peur de la mort, mais par la certitude de la vie que le Seigneur soutient. Je prie pour que chaque pas que je fais soit une preuve vivante du miracle de ta préservation. Et lorsque je regarderai en arrière, que je vois non seulement les cicatrices des combats, mais les signes clairs que le Seigneur m'a gardés à travers chacun d'eux. Que je reconnaisse que si je suis encore debout, c'est parce que ton soin m'a préservé. Le psaume 34 déclare « Les yeux du Seigneur sont sur les justes, et ses oreilles sont attentives à leurs cris. » Combien de fois ai-je cru ne pas être entendu? Combien de fois mes prières m'ont semblé silencieuses? Combien de fois j'ai pensé que le ciel était fermé? Mais aujourd'hui, je me souviens que tes yeux sont sur moi et que tes oreilles sont attentives, non pas à distance, mais inclinées, proches, attentives à chaque détail de mon cri. Cela me donne l'assurance que je ne prie pas en vain, que chaque mot prononcé devant toi a du poids, que chaque supplication est enregistrée devant ta présence. Père bien-aimé, je sais que les hommes peuvent ne pas comprendre mes douleurs, mais toi, tu ne m'ignores jamais. Tu es le Dieu qui se penche, le Dieu qui écoute, le Dieu qui répond. Lorsque mes lèvres tremblent de faiblesse, tu comprends. Lorsque les larmes parlent plus que les mots, tu traduis. Lorsque le cœur gémit en silence, tu déchiffres. Je ne suis jamais seul quand je prie, car je sais que le Seigneur m'écoute. Je prie maintenant, en me rappelant que ce n'est pas le volume de ma voix qui te touche, mais la sincérité de mon cœur. Ce n'est pas la quantité de mots qui compte, mais l'abandon total devant toi. Le psaume 34 m'assure que tes oreilles sont attentives, et cela signifie que chaque prière, même la plus simple, est précieuse pour toi. Je sais que bien souvent je ne comprends pas le temps de la réponse, mais cela ne veut pas dire que le Seigneur ne m'a pas entendu. Je sais que même lorsque la réponse n'est pas immédiate, elle est déjà en préparation. Je sais que chaque prière est comme une graine semée devant ton trône, et qu'au moment choisi, elle portera du fruit. C'est pourquoi je continue à prier, à crier, à verser mon cœur devant toi, car je sais que le Seigneur ne méprise pas la prière sincère. Père, je te prie pour ces fois où je me suis senti fatigué de parler, pour ces moments où mes forces étaient trop faibles même pour prier. Même alors, je sais que le Seigneur continuait de m'écouter, car ton attention ne dépend pas de ma capacité, mais de ta fidélité. Ton oreille est toujours inclinée, ton regard est toujours fixé sur moi, ton soin ne se détourne jamais. Je prie pour que ma foi soit renouvelée à chaque fois que je fléchis les genoux, que je prie non par obligation, mais par amour, que je prie non seulement pour demander, mais pour être en ta présence, que je prie sans précipitation, mais avec abandon, sachant que le Seigneur prend plaisir à écouter ceux qui crient avec un cœur sincère. Seigneur, je crois que tes yeux sont sur moi même quand je me sens invisible. Je crois que tes oreilles sont attentives même quand je pense être seul. Je crois que ta réponse vient en temps voulu, façonnée par ton amour et ta sagesse. Je prie pour les situations que j'ai placées entre tes mains, pour les requêtes que je répète devant toi,
pour les douleurs qui n'ont pas encore eu de réponse. Je sais que rien de ce que je te dis ne se perd. Je sais qu'aucune supplication n'est oubliée. Je sais que chaque détail est gardé par toi. Ma part est de crier, la tienne est d'agir au moment parfait. Je prie pour que, plutôt que l'anxiété, mon cœur soit rempli de confiance. Que j'apprenne à attendre avec patience, sachant que tes yeux ne se détournent jamais et que tes oreilles ne se ferment jamais. Que je me souvienne toujours que je ne prie pas un Dieu lointain, mais un Père qui se soucie, qui écoute et qui répond. Les yeux du Seigneur sont sur les justes et je prends cette parole pour moi. Je crois que même dans le silence, le Seigneur me regarde avec amour. Je crois que même quand je ne ressens rien, le Seigneur est présent. Je crois que ma voix ne se perd pas, car elle monte jusqu'à toi comme un encens agréable. Je m'approche avec un cœur qui connaît l'abattement, un esprit qui a déjà senti le poids de la douleur et la fragilité de l'âme. Je n'ai pas besoin de cacher mes faiblesses devant toi. Je peux venir tel que je suis, je peux montrer mes blessures, je peux verser mes larmes, car je sais que le Seigneur ne méprise pas celui qui s'approche avec sincérité. Je sais ce que c'est que de sentir son cœur brisé par des situations que je n'ai pas comprises. Je sais ce que c'est que de porter en moi des douleurs que les mots ne peuvent expliquer. Je sais ce que c'est que de regarder vers l'avenir sans y voir d'espérance. Mais c'est dans ces moments que ta parole s'accomplit, car le Seigneur est proche de ceux dont le cœur est brisé. Ce n'est pas dans la force que je te trouve, mais dans la fragilité. Ce n'est pas dans l'autosuffisance que je te ressens, mais dans l'abandon. Ce n'est pas dans l'orgueil que je reçois ta main, mais dans l'humilité. Père, je prie avec la sincérité de celui qui a déjà senti son âme abattue. Je prie sans masque, sans prétendre être ce que je ne suis pas, sans cacher ce que je ressens. Je prie car je sais que ta présence ne rejette pas ma faiblesse, mais l'accueille. Je sais que tu ne t'éloignes pas quand je pleure, mais que tu te rapproches. Je sais que tu ne me méprises pas quand je me sens petit, mais que tu me relèves par ta force. Je prie pour que ma douleur ne reste pas cachée, mais soit déposée devant toi. Je prie pour que mes blessures ne soient pas source de silence, mais de supplication. Je prie pour que mon abattement ne soit pas une fin, mais un point de rencontre avec ton secours. Car le psaume 34 déclare que le Seigneur sauve ceux dont l'esprit est abattu. Et je sais que cette promesse est réelle. Alors je me repose dans cette promesse. Le Seigneur est proche, pas lointain, pas inaccessible, pas indifférent. Proche, tellement proche que je peux sentir ta présence, tellement proche que je peux entendre ta voix, tellement proche que je peux être guéri par ta main. Je me réfugie dans cette proximité, car je sais que le Seigneur ne faillit pas. Je sais que le Seigneur n'oublie pas. Je sais que le Seigneur n'abandonne pas. Si cette prière a fortifié ta foi, partage-la avec quelqu'un qui a besoin d'entendre cette parole et de recevoir ce soin de la part de Dieu. Et si tu n'es pas encore abonné, abonne-toi maintenant à la chaîne et marche avec nous dans la prière et la confiance, chaque jour, sous la protection et la bonté du Seigneur.